Soy Rick Grimes. Ricky, qué sorpresa. ¿Me vas a decir dónde estás para poder hablar cara a cara? Coral murió. Escribió cartas. Te escribió una a ti. Te pidió que pares. Me pidió que pare. Nos pidió por la paz. Pero ya es tarde para eso. Aunque quisiéramos hacer un trato, ya no importa. Voy a matarte. ¿Cómo pasó? ¿Qué? ¿Cómo murió? ¿Por nosotros? ¿Por las granadas? El fuego. No fue por ustedes. Carl estaba ayudando a una persona. Y lo mordieron. Demonios. Mierda, yo... Deseaba que fuera parte de todo esto. Tenía planes. Ese niño era el futuro. El único futuro es que tú te mueras. ¿Qué diablos haces, Rick? ¿Por qué peleas? ¿Por qué me lo haces tan difícil? Carl se murió por tu culpa, porque no supiste cuándo parar y te pasaste. Quizás se hubiera muerto de otra forma. Cualquiera de nosotros puede morir en cualquier momento, pero en este caso, él murió por tu culpa, porque no estuviste ahí para impedir que hiciera algo estúpido. Tú marcaste el camino, Rick. ¿Quién sigue? Tú sigues. Yo no, pero sigue alguien. Verás, yo impido que la gente muera. Yo soy la respuesta. Esta quizás sea una lección que te cueste oír, pero tienes que escucharla. Ya es tiempo. No dejes que tus decisiones de mierda te hagan perder a algún otro ser querido. Ese veneno no se olvida. Nunca. Como lo de Carl. Hasta me afectó a mí. Y estaré así un buen tiempo. Tú podrías haber dejado que lo salvara a todos ustedes. Por eso fue que maté a tus amigos en primer lugar. Puedes quedarte ahí y decir que vas a matarme, pero no vas a hacerlo. Fracasaste. Fracasaste como líder. Pero sobre todo, Rick, fracasaste como padre. Porque ya perdí.